Ok, bonjour à toutes les nations de la RDC. Nous vous saluons au nom de Jésus-Christ. Wapendwa, hapa iko Reverend Pasteur Jacques Mugisa Frida de l'église SN à Sigle Ndibe. Tuna wasalimu tena kwa siku za leo kwa jina la Yesu, na tunapongeza wakuu ya nchi yetu, na tunapongeza pia wakuu ya province yetu ya Ituri. Tunapongeza guverner yetu na wote ambao wanaushirika kwa kuleta amani katika mji wetu ya province ya Ituri. Na tunawasalimu wote wanaotusikiliza kwa muda huu. Wapendwa, sisi tuko hapa katika hii muda, tunatamani kuzungumzia mambo maalum sana kwa ajili ya amani katika nchi na katika mji. Kwa hiyo kuna wengi wameisha tangulia mbele yetu, wamezungumza mengi, wamenena mengi kuhusu Biblia, kuhusu neno la Mungu, na wametufundisha kusudi tuweze kuelewa jinsi gani tunaweza kuishi katika amani. Basi kama ninatoka kuwaelezea kwamba mimi ni mchungaji katika kanisa la SN, tunaongozwa na representative legal anaitwa kwa jina la Reverend Basima Edouard Lonjo. Ni representative legal ya SN, na Mungu anatuweka kipaji ya hapa kwa Injili. Kwa hiyo tunataka tuseme na watoto wa mji, watoto wa mwingine ya East Africa, ya Congo, tunaenda kwa watoto wa province yetu ya precisement. Tunafikia muda mzuri ya election ndani ya hii miaka. Alors tunataka kusema na watoto wetu wa mwingine ya kwamba election ni kitu cha maana sana, na ni kitu ni kama vile ndani ya Biblia ziko kwa sheria ya Bwana Mungu, naye pia alifanya vitu kama hii, na kitu hii inastahili kutembea katika amani, na kama election iko inapeleka watu kwenda kwa amani. Kwa hivyo inabidi kila mtu anaishi katika mji huu au ndani ya nchi yetu ya Kongo aelewe ya kwamba election inatubeba kwa amani, na election ni kitu ya muhimu sana kwa sababu ya kumaintenir amani. Alors tutazungumza kidogo juu ya amani, kwa sababu tunatamani tuzungumze juu ya amani katika siku za leo. Wapendwa katika Bwana, sisi ni watumishi wa Mungu, na sisi pamoja na watawala wa mji na nchi tunakuwa watu ambao tunahudumia watu. Watawala nchi wanahudumia watu, na sisi watumishi wa Mungu tunahudumia watu, na tunafanya kazi ya Bwana. C'est pourquoi tunataka tuambia kwamba amani ni kitu cha muhimu sana kwa ajili yetu sisi Wakongomani, hata kwa mataifa nzima. Kwa maana Biblia inasema kwenye pali kuna amani ndio Bwana anaamuru baraka. Pali kuna amani kutakuwa na umoja, kutakuwa na upendo, na itaweka watoto wa Mungu, Mungu aweze kuwabariki. Kumbukeni ya kwamba sisi zote kwanza ni watoto wa Mungu. Nchi inojaa na watu ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tunataka tuambie watoto wa province la Ituri na watoto wa Kongo mzima ya kwamba ni wakati wa amani. Tukiishi katika amani, tutaonyesha amani katika umoja na upendo, na itatusaidia hata na nchi inaweza kujengewa, na itasaidia hata nchi inaweza kukomaa, na inaweza kuendelea, na nchi inaweza kuproduce matunda mazuri kwa sababu ya watu wanaoishi ndani yake. Wapendwa, tukiona ndani ya Biblia, ndani ya Chronique chapitre 22 verset 9, tunasoma Biblia sema, voici il te naîtra un fils qui sera un homme de repos, et à qui je donnerai du repos à le délivrant de tous ses ennemis à la Torah, car Salomon sera son nom, et je ferai venir sur Israël la paix et la tranquillité pendant sa vie. Wapendwa, tunataka tuseme juu ya amani.
Alors, hapa kwenye tunasoma ndani ya Chronique chapitre 22 verset 9, Biblia inasema kutazaliwa mwana, na ile mwana atakuwa mwana wa kuleta mapumziko. Na kama tulivyosema kwamba amani inaletaka vile kupumzika. C'est pourquoi leo tuko na karibia election. Ndani ya election certainement kutakuwa na watu ambao watakuwa kama wana wanaozaliwa tena upya kwa kumetenir amani katika nchi yetu na hata ndani ya province yetu ya Ituri. C'est pourquoi kuna madepute, kuna mapresident wenye wanawaleta makandidatiri zao, wanatamani kufanya amani katika nchi yetu. C'est pour cette raison, mes chers amis, nos peuples, nos compatriotes, tunafika kwa upande wenu kusema kwamba cette élection, si tuna préparé ndani amani, hakika certainement itazaa fruit, itakuwa bien kwa ajili ya province yetu Ituri, et puis itazaa fruit, itakuwa bien kwa ajili ya Republique yetu Democratique du Congo, na itakuwa fruit itapeleka sisi wa Kongomani kuenda tukaishi katika amani na ndani ya ukimya, ndani ya wakati au muda ambao tunaweza kuwa hai katika dunia. C'est pourquoi tunawaita ninyi Waiturie wote wanaokuwa Waiturie nzima, kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila mtu, tunakuita kwa amani, kwa sababu amani ni kitu cha maana. Tukitamani kuona amani kwa wakati huu tuko naye, tukitamani kuona amani, lazima inabidi kwa wote, kwa kila kabila, kwa kila lugha, kwa kila mtu anayeishi katika Kongo, anayeishi katika udongo wa Ituri, anayepatikana kwenye vile Bunya, apende kwanza jirani yake, na tuhesabu mambo ya zamani kama mambo yanayopita, tuhesabu mambo ya chuki kama mambo yanayopita, tuhesabu mambo ya vita kama mambo yanavyopita. Tuungane tena kwa umoja, turudie kwa nia moja, tuseme lugha moja kama watoto wa baba mmoja, na tuendelee kufanya kazi ilicho ya Bwana, na itakuwa furaha, na tutaunga amani katika nchi yetu, na nchi yetu haitakuwa kama ilivyo. Tuko ndani ya Premier Chronique, wapendwa, chapitre 22 verset 9. Alors, tunatamani kusema kwenu ya kwamba mkitaka, sisi tukitamani kuishi maisha ya amani na ukimya kwa wakati tunapokuwa hai, tunapoishi, kitu cha kwanza ni kujua, na ile kitu cha kwanza utajua ndani ya Job chapitre 22 verset 21 donc juste verset 21, tutaisoma kwa jina la Yesu. La Bible nous dit ceci: attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur. Attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Attache-toi à Dieu et tu auras la paix. Nous, comme l'Église du Christ pour toutes les nations, SNA sigle, nous, comme les serviteurs de Dieu, nous vous parlons de cette paix. Les amis, les frères et sœurs, tunataka tubambia kwamba première chose yenye tafere ke amani itawale a perfection, amani itawale kati ya watu, kati yetu. Kitu cha kwanza ni kujiunga na Mungu. Kitu ya kwanza ni kujiunga na Mungu, kuona Mungu, kujiwekea kwa Mungu, kukaribia Mungu, kusogelea Mungu na kujiachilia kwa Mungu. C'est pourquoi amani itatawala. Alors sisi kanisa, kazi yetu sisi wachungaji na watumishi wa Mungu ni kuhubiri kwanza kanisa, kuungana katika upendo, kwa maana wote ambao wanaokataa amani, sisi zote tunaamini ya kwamba kuna 99% kuko watu ambao wanaingia kanisani. 99% sont à l'église, 99% sont dans l'église. Alors nous parlons à tous les peuples congolais, chrétiens, tous les peuples ituriens, chrétiens et chrétiennes. Nous parlons à vous que ce soir, nous voulons vous dire que même si notre temps qu'on a traversé dans notre vie,
dans notre province, dans notre territoire et dans notre pays. D'abord, msikondane mtu, msikondane viongozi, msikondane ou soit gouverneur de la province, msikondane quelconque ou notre député, benye bali précédé nous hatutabakondane kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza inabidi sisi Wakristo wa Kongo, Wakristo wa Ituri tuelewe na kujua ya kwamba ni kusema kwamba wewe ufike kwa kiwango wa kujua ya kwamba sisi Wakristo, kitu cha kwanza ni kujiattacher na Mungu, ni kukaribia Mungu. Donc ce qui nous fait aujourd'hui la marque de la paix, première chose ni natia amani haiko katika mji au katika nchi, ni mara nyingine sisi Wakristo hatukuwahi kujiattacher karibu na Mungu. Paske sisi tunaokoka tuko na majukumu ya kuombea viongozi vya nchi, viongozi vya mji, na tuko na majukumu ya kuombea nchi na kuombea usalama ya nchi. Alo, sisi Wakristo wa Kongo na wa Ituri tunataka tuambie kwamba turudie katika kukaribia Bwana. Tukaribie Bwana na tutaishi amani, kwa maana Bwana yeye peke kwanza ni mwanzilishi wa amani, na yeye ndiye anayeleta amani. Tukiomba Mungu amani, Mungu atatupa amani. Kwa maana ukisoma ndani ya Biblia sema mwana akiomba mkate babaye hawezi mpa jiwe, na akiomba samaki hawatampa nyoka, kwa sababu Mungu anajua kutupa kuliko wazazi wetu wa dunia. Kama tunataka viongozi vya nchi watupe salama, watupe amani, wao wanaweza kutupa amani, wanaweza kutupa salama, pamoja na maombi yetu, pamoja na ukarimu yetu na ukaribisho yetu katika presence ya Mungu, au karibu na Mungu, kusogelea yetu sisi wa Kristo, kusogelea yetu sisi taifa mbele ya Mungu, itatia Mungu kuweza kutia nguvu kwa viongozi vya nchi, kwa viongozi vya maprovince, kwa viongozi vya makati na maaveni yetu, kusudi waweze kutusaidia kuleta amani. Lakini amani ya kwanza inabidi tuelewa kwamba inatoka kwa Mungu. Amani inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeleta amani, na Mungu analeta amani wakati watu wanapomkaribia na wanakubali kutembea pamoja naye. Lakini kanisa tuna majukumu ya kufanya watu kukua karibu na Mungu, kusudi Mungu apate kusaidia viongozi vya nchi yetu. Alors, amani ni kitu ya maana, na amani ni kitu ya muhimu kwa nchi yetu na hata kwa watoto wanaozaliwa. Wapendwa, tunataka tuwaambie kwamba tueleze kwa watoto wetu na tuondoe kwenye vichwa vya watoto wetu mambo ya vita vya ukabila, kwa sababu sisi zote katika amani, katika upendo, ni watoto wa baba moja, ni watoto wa baba moja, na tuna mbingu moja na tuna ufalme moja katika ufalme wa Bwana. Na lazima tuungane kwa umoja, turudie kwa umoja, tufanye vitu kwa umoja, na tutajenga nchi yetu bado wakati Mungu anatuachia kuishi katika dunia. Na tutafurahia siku zetu chini ya jua kama bado tuko hai, na tutakuwa na heri katika siku zetu. C'est pourquoi nous vous appelons les peuples congolais, nous vous appelons les peuples ituriens, de s'attacher à Dieu, et puis on vivra la bonheur qui viendra de Dieu. Alors Mungu yuko tayari kwa kuleta bonheur. C'est pourquoi dans la Psaume chapitre 4, verset 14, la Bible nous déclare: éloigne-toi du mal et fais le bien, cherchez et poursuivi la paix. Donc ujiepushe na mabaya, nafanya mazuri, na tafuta amani. Wapendwa, watoto wa Ituri, watu wa mji, watu wa Kongo, kitu ya pili ni kukataa mabaya na ni kukimbia mabaya. Wa ndugu zetu mnaokuwa mbali karibu, tunataka tuambia kwamba tukimbie mabaya, tuache chuki, tuache maugovi, tuache mauaji, tuache kufanya nchi kuwa mzito kwa viongozi vya nchi, tuache kufanya nchi kuwa mzito
kwa watu ambao wanaweka kwa ajili ya kusaidia nchi. Yele wakati inakuja wakati amani. Sasa madepite yetu wataingia kwenye huku na huku, wakipita kufanya propaganda zao, wakileta habari zao kati ya mji na nchi, kati ya watu na kati ya taifa. Kama sisi hatuyatoka katika ubaya, kama sisi hatuyaacha ubaya, si tunaweza kuwatendea vibaya? Wanaweza kuwa na hoga ya kufanya vitu katika ukimya, wanaweza kuwa na hoga ya kutembea kuleta habari zao, kwa sababu wanaelewa kwamba kati yetu watu bado kuna vitu vibaya vinasimama na vinakaa. Tuondoe ubaya kati yetu na tutafute mema, na tukitafuta mema, kila anayetafuta mema anasahau ubaya. Kila anayetafuta mema anasahau mambo ambayo ilitendeka na jirani au mambo ambayo ilitendeka na fulani, lakini anasahau kwa kabisa. Na wakati anatafuta mema, kusema anakimbilia kupata amani. Kila anayetafuta mema anakimbilia kupata amani, lakini kila anayetafuta mabaya au kila anayejiunga na mabaya anatafuta zaidi kujiunga na mabaya, na anatafuta kukaribisha ukosefu wa amani. Watoto wa Ituri, kukaribisha amani ni katika mikono yetu. Sio tu kusema kwamba viongozi vya nchi wanaweza leta amani. Amani kwanza ni katika mikono yetu. Tufukuze ubaya na tukaribishe mema, na tutafute amani, na tutaona amani, na amani zitakuwa. Bwana yu karibu, kwa sababu yeye ni pamoja nasi wakati tunatafuta amani. Ukiona ndani ya Ageux chapitre 2 verset 29, la Bible nous déclare: la gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées. Et c'est dans ce lieu que je donnerai la paix, dit l'Éternel des armées. Rien n'empêche que Mungu afanya ko et Congo nouveau. Rien n'empêche que Mungu afanya Ituri yako nouveau. Mungu qu'on a capacité à faire. Alors, ces dernières paroles, nataka nilete juste comme la prophétie kwa ajili ya province ya Ituri, kwa ajili ya Congo, notre cher pays, notre chère patrie. Nataka nilete ile dernier message comme la prophétie kwa ajili ya province ya Ituri na kwa ajili ya Congo, et puis kwa ajili ya tous les autorités congolais, et aussi y compris nos militaires, les policiers, et ainsi de suite. Ninataka ile message iende kwao kama prophétie pour l'avenir de notre Congo. Mes chers amis, watoto wa Mungu, peuple de Dieu, katika amour kubwa, tunataka tuseme ya kwamba la deuxième gloire qui vient sur notre pays, la RDC, et qui vient sur nos églises, et qui vient sur nos peuples, et qui vient sur notre province de l'Ituri, est vraiment grande que celle de la première partie qu'on a vue, on a vécu. C'est pourquoi, peuple congolais, peuple iturien, amini ya kwamba l'Éternel des armées, notre Dieu, yeko kwa ajili ya remettre à deuxième gloire. Et puis cette deuxième gloire, il t'a porté la paix en Ituri. Il t'a porté la paix au Congo. Il t'a porté à la paix parmi nos peuples, et le paix, il t'a quoi en abondance, c'est-à-dire de la province de l'Ituri et aussi au Congo, partout dans la province. C'est pourquoi tu dis attendre pour la deuxième gloire. Si on a vraiment besoin de cette deuxième gloire, on a répété que cette parole, je le donne comme la prophétie sur la province de l'Ituri et ici aussi sur le Congo. Et les paroles, il y a prophétie pour la République démocratique du Congo, et puis il y a prophétie pour la province de l'Ituri et toutes d'autres provinces de la RDC. Ya kwamba muamini ya kwamba mkikubali kufanya amani na mkikubali kuelwanye mabaya, mnakimbiza mabaya na mnakaribisha mema, hakika utukufu ambao Mungu atamwanga juu ya nchi huu itakuwa kubwa kushindia utukufu zote za mbele, kushindia utukufu zote ambao tuliyaishi, na itakuwa utukufu ambao italeta amani inayodumu, na itakuwa utukufu yenye itakuwa kubwa, itakuwa vraiment kubwa kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maprovince yetu.
Bien-aimé dans le Seigneur, Mungu akubariki wakati unasikia hii message. Mungu akutendee mema, na amini ya kwamba Mungu anaenda tenda miujiza. Mungu anaenda fanya miujiza kwako, na Mungu anaenda fanya hii miujiza ndani ya nchi yetu. Kazi yetu sisi kanisa la Bwana ni kuombea nchi, kuombea viongozi vya nchi, ni kusahau kwanza mambo yaliyopita. Watoto wa Mungu tupendane, Wakongomani tupendane, kwa sababu sisi zote tumeitwa kwa jina la Wakongomani, na tunapoitwa kwa jina la Wakongomani kusema ya kwamba sisi zote tunahitajika kuishi katika umoja. Waiturie tunaitwa Waiturie. Hawasemi ya kwamba tunaitwa kwa makabila, hatuitwa kwa lugha, hatuitwa kwa ras, lakini tunaitwa kwa majina moja tu, Waiturie. Ikiwa kikabila, ikiwa kilugha, ikiwa nini, tumeitwa Waiturie. Turudishe umoja, turudishe amani, tukubali amani, tukubali umoja, kwa maana katika umoja na katika amani tutajenga Ituri yetu, tutajenga Ituri yetu. Kujenga Ituri yetu ni katika mikono yetu, na ni ndani ya kutafuta amani, ni ndani ya kutafuta mema. Kimbilia nyuma ya mema. Tukikimbia nyuma ya mema, tutatafuta amani, na tukiishi katika umoja na ndani ya upendo, hakika Ituri yetu itatamaniwa hata na nchi kigeni. Itatamaniwa, Kongo yetu itatamaniwa na watu wengi. Watu watatamani Kongo, na watu watafurahia kwenda ishi Kongo kama sisi leo tunafurahia kwenda ishi hata kwa maana nchi kigeni. Mungu yu pamoja nasi. Congolais à la victoire, l'Ituri à la victoire. Tunabenie presence ya kila mwenye alijiweka kusikia neno huu kwa siku za leo. Mungu awabariki, na Mungu awatendee miujiza, na Mungu akumbuke Ituri, Mungu akumbuke Kongo, Mungu akumbuke gouverneur de la province, Mungu akumbuke president de la republique, Mungu akumbuke madepute yetu, kila wenye wanajiweka kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya amani ya Ituri. Mungu awabariki, Mungu abariki programe ya vote ina mbele yetu. Mungu atangulie, Mungu atende miujiza, na Mungu apasue njia, na miaka huu Mungu afanye kwa ajili ya utukufu wake. Na wote ambao mnatembea na habari ya amani, Mungu awaongezee miaka, na Mungu awalinde, na Mungu awachunge, Mungu awakinge. Tunaombea Ituri, tunaombea Kongo, tunaombea province zote ya Kongo. Mungu atangulie, Mungu apanue mipaka ya Kongo na maprovince ya ndani na viongozi vya ndani. Mungu atende miujiza. Tunabariki presence ya gouverneur yetu ya province ya Ituri, Johnny Kashama. Mungu akubariki, na Mungu akutendee miujiza, na Mungu alaje kote ya Ituri, na Mungu abariki Ituri, tous les peuples Ituri. Mungu awabariki makanisa Ituri ya Kongo. Mungu abariki. Nous bariki présence à ma serviteur Ituri, et puis nous demandons à tous les Ituriens de se mettre à genoux, prier devant l'Éternel. Le Seigneur va nous secourir, il nous fera du bien. Que le Dieu d'Israël soit notre Dieu, que le Dieu de Haïdi Nabala soit notre Dieu, que le Dieu de Tibasima soit notre Dieu. Sois béni en abondance au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Merci beaucoup. C'était encore votre pasteur, le révérend pasteur Jacques Mugisa Fridan de l'église SN, le responsable de l'église SN. Que le Seigneur vous bénisse. Nous travaillons sous l'onction de notre apôtre Edouard Lonjo Tibasima. Et c'est ça notre apôtre de l'église SN. Que Dieu vous bénisse abondamment. Merci beaucoup.